Rahunkmanek Pashkonian, Haliburita da Leidatan, e a Fatin Kmokdane, o reflete mistério Domin Maromaknian, na Behatur Maital, Liohosi Cristo Neteros, Mate Nemorisias, sai Muris Fomba, humanidade Tomak. Malgroven Sira, Liliu Batelespetores, GMN TV no Rádio Kmanek Nacional FM 101.1 MHz. Solo com a Intebe, sou de Hassur Malu e Tabot, sirei a programa da Ney. O de Haburas, lhe tem ita na vida espiritual. Liliu, o temática na vez Santa Creda oferece a ita, cata, comunidade serani, mas que sai fato em privilegiado, o de Hassur Malu, o Cristo, Mauricias. E a leitura, sira, Liliu, Evangelho, e a Domingo da Nenian, bolo ita no convida ita a tu focus, ita na fier, ita na experiência, o Cristo Jesus e também no Maxoin, Nebe Hassai Hussi João, capítulo 20, versículo 19-31. Unsan Nemraumak, Hatudu Amba Apóstolo Sira, e terei cata que situação, ira nebe, tau, triste, Apóstolo Sira, taka an metin, e a fati nebe sir hurikba, teke Jesus mosuba sira, hodidehan, haudame, Hela ho imi, hau dame, hau foba imi. Irene lori ita a tu compreende, ho de reflete di aclutan, furak nokmanek, diliu, maramak nebe, mate, morisies fali, mai hurik ho ita, ita fiarna in sira e Cristo belo ho toto, nebe maramakuan, halu ita sai mos maramak ni uan, wain hira ita fiar, ho fuan ho nian ho laran tomak, Cata Cristo Jesus, Mauricias Duni, Cristo Jesus ne, Horike Itafuan, Horike Itine Família, Horike Comunidade, Horike ho Ema Ida Irak, o insama Cato Saia Nessan, Apóstolo Sira, Horike Haklaken, Cristo Nebe Mauricias, Luridamen, Cristo Mauricias ne, Baema Hototo. Nunaimo sai convite Ida Ba Ita Ida Irak, Ndar Fiernain, O insame está a clínica e tem fiar e a Cristo Jesus, nebe Mauricias, e aí tem fuan laran, transforma e tem ano, hoje até que vá Cristo e da nebe Mauricias, halo ita sai sassin, domin maromaknian. E tere, o anjira Jesus, moço vá apóstolo sira, sira hak fodak, salos makidane, kalhanes ankarikita e tene o mate clamar karik, mas o anjira Jesus dehan, hau dame, Hela ho imi, hau dame foba imi. Idane lori apóstol sira, neon ho lara na cloquen, ho di simu Cristo Jesus nebe Mauricias, lori damen, ho di hafon sira ninia, Mauris, ho atembrane sur ha cloquen, Cristo nebe Mauricias, e a sociedade, Judeia toma Galileia, e a fatin ho toto, kata Cristo idanebe, e ni rede ba cruz, Cristo nebe msara ba mate, Nia Maramakuan, Mauricias, no Hori Koita. E da nea tu de Hambaita kata kala experiência, klian i deita ni fier, ia Maramak, liliu, ia mistério pascal nian. Nebe, semana i da neita tama ia semana pascal, lori ita atu koko duni, presença Cristo Mauricias, ia ita nefuan, ia tene umalaran, ia tene comunidade no ia mundo tomak. Nemos maluxira, ita foi macliu, hakat liu celebração pascal na inian, nebe sintoniza moço ita ninia, ita ne morisanesan cidadão nebe hatudo ona, ita ne votação ia 19 abril, kata ita boso fiermetin urilau, mas que ita tau, ita hak fodak, o rumores oin, mas be o Cristo Jesus ne morisias, hafon ita ne fier, halo ita laran manas na fatin ia fierne, O de hakat, o de tudo duni, e tem responsabilidade, hanesan cidadão, hanesan me fiernain, o se religião nebedeit, katak, marama koita, hori koita, e a fata nebedeit, e a tempo nebedeit, boa tira la susar, boa tira sei la hakahek netikita, nomos ita, sei la hak fodak, ho la lauk, sir selu. Ne duni, malxira, wanhira, Sira sanulu resinida, hoje malaran diactira nebe, hori kamoto que fate neba, tome laho sira.
Wanjira tome to siradehan ami hetan maksoin. Mabe tome kata representa humanidade nebe dala ruma dúvida soni fier rasik ho existência nem romak nebe morisias nie dehan. Hau se la fier wanjira, hau se la tau hau niliman, ian nesorin kuanan, no hau se la tau niliman, ian liman kanek sira. Hau se la hare hau matan. Ne dunia tatudu katak, mas que nia hamotu ho maromak, Jesus Cristo, meu grande mestre, Han Hamotuk, La Hamotuk, Halo Boa Tototu Hamotuk, Mebe Hototu, Laos Halo Experiência Clian, Conva Fiernian, Experiência Domin Maromaknian, Nebe Transforma Fuan, Halo Sira Saída Deitea, Cristo Jesus, Hode Enfrenta Problemas, Dificuldades Oin, No Lakido. Tamane, quando em tempo e da vez Jesus, Moço Ricas Basira, Dalitan Hode Teni, Haudame, hela ho imi, haudame, haufoba imi. Hafoa em Jesus convida, tome o hakat mai. Hare hau ni kanek sira, tau ni lima ba ni sirin kuana, tau oni lima ba hau ni kanek, lima sira be kanek. Tome hatan, nai hau fier hita bot. Jesus dehan, o fier tambo hare. Mai be rahunk manek ba sira nebe sei fier, maske la hare. Ida nebe Jesus den rahun kumane kwa sira na lahare mas ke fier, katak ida ne mak ita. Ita sira be lao, ia dalan moris fier na inian. Katak ia tempo ne ba, Jesus haruko hela kedas mensaje ne, ba ema sira nebe ohin lao, no aba me rua se lao tuir dalan ne maro mak nian. Ne, atu dihan ba ita katak dalai datan, Jesus convida serane sira ida idak, moris klian ditan, o experiência do Dharma Fiernain e a Cristo Jesus e tem uma maxoin e tem uma morissias lori moris fomba ita. Ne duni malk doben sira, tempo pascal ne mero magnian, convida ita to ha clian di utan ita ni fier, ha clian di utan ita ni domin, ha lo experiência espiritual lida, mas que la hareho matan, mas be hareho ita ni fier, kata Cristo ne morissias duni, Cristo ne horiko ita, e Cristo ne hafon ita ni moris. Tamane dian katak, ita mate ho Cristo. No ita morisias fali ho Cristo. Tamba Cristo mak maksoin, ita nain nebe morisias. Nedone malk sire katak, experiencia fier sraninian, ha huho sumalaran, ita idideak, ina naman sira, uan sira, educadores no formadores, o insamak, transmite fier, experiencia pascarne, ho fier duni, katak experiencia nebe, quando ele tem fuan, ele tem rasic halo, ele tem rasic sente, no ele fier que até Cristo Jesus morisias, iha ita nilet, Cristo Jesus morisias iha ni fuan, Cristo Jesus morisia comunidade, Cristo Jesus morisia tempo rototo, Cristo Jesus morisia itenerain. Tamne malusira itare katak, fura kirakne, mesa kumano kumain tapteves, maibe unsa, ao for tempo, for possibilidade, for fatin, orissimo, Cristo Jesus, nebe moris, iha, haunifuan. Basá, kata comunidade serane, mak sai fatin, ida nebe privilégio teptebes, kodi ha soro malu, ho Cristo Jesus, nebe morisias. Kata ita mos disponibiliza, ita ne fuan, ita ne comunidade, ita ne fatin, ita ne tempo, nune Cristo tama, kata ita sente duni, Cristo ne, Hori que hau ni fuan. Cristo ne me morisias lori transformação ba itani an. Converte itani fuan. Ho si itani idealismo sira. Ho si itani hahalok sira nebe hadokan ho si maromak. Sai itadei to maromak. Basa Cristo Jesus nebe morisias transforma ita. Converte itani fuan. Loka itani matan. Ho di hare katak Cristo Jesus morisias tuni. Hane santome. Mas que nem dúvidas da ressurreição de Cristo Jesus, mas eu entendi que a areia tinha, de que não é, não é número um, não é fiar que está bom, mas Jesus tinha, o fiar está bom. Rá um dia que você não é, lá areia, mas você é fiar. Catac, e também Jesus foi enfasida com vida e todo o no dar serane, no dar me fiar não. Focus, e também lá o que moris não, tu ir a norin, Evangelho cristoniano, onde tane as de laos, tane as verdade e justiça,
atu keta halish bahahalok mundunian nebe dala ruma no dala barak luri ita badala nebe lalos. Tamarém malxira. Kristen be Mauricias, haluitamos Mauricias. Kata kaluha, ita ni hahalok sira nebe, halo ita doak usimraumak, halo ita doak bomalu, atu fateke ho matan Kristo Moris founian, kan matan foun, fuan foun, hanuim foun, hodi hare emototo, hanesan domin, hanesan hanurin Kristo Jesus nian, ne dunita soin duni, Morise dami, Morise domin, buen hire talo kumunyam nida, honem braumak, ieten familia, ieten na sociedade tomak, ia mundo tomak, mas que doc, mai vit hamoto Kristo Jesus, luri Moris foun, bai tototo. Bamalo sira atenção, hato obrigado mãe. No Cristo Jesus Mauricias, corig na fatin huita, haburas tanifier, ori morisidamin, morisidominilaran.